апаң екеуміздің сенен қатты көңіліміз қалды. Жули тәтеңе телефон соғып, сені раншоға жіберетінді айтамын. Бір ай бойы тегін жұмыс істейсің. Бір ай? Үф, иісі қолқан атады екен. Шаруа қожалық емес пе? Уайымдама үйреніп кетесің. Вау, мұндай көп тезекті бұрын соңды көрмеппін. Көп уақыт ала қоймас. Бұны Голеттің қорасының алдына апару керек. Мен бе? Апар дейсің бе? Қазақстан ұлттық арнасында. Қиындыққа толы. Ранчодағы демалыс.